Пу ікі квартиралығ тура 90 чылларда тузаланысха кирілген, че чуртапчалар аның пір ле чардығында. Пір саринда тізең кічіг класстарның ӱгренҷілері пілістер алчалар. Чыланнығ аалның чалғыс ӱгредіг учреждениезі полча. Олғаннарға ізен ас пирген 2003 чылда. Пу тусха теере пасталығ школа пір дее килкім тыхтағ тоғыстарын кӧрбеен. Пӱӱл андағ оңдай табылды. Республика бюджедінең школаны наачылирына 1 миллионҷа салковай позыдылған. Пӱдірігҷілер чахығны толдырарға кірібіскеннер. Піс мында чыл сай, хайди тирге, поллар сырлап чатхабыс, я, стеналарны ниме тіп чатхабыс, и паза ремонт иділбеен. Ну, 2 чыл соох полды, халғанҷы 2 чыл аразында. Школа істі тастынаң наачылалар. Наа поллар тӱзелер, стеналар иптелер, кӧзенектер алыстырылар, наа ізіктер турғызылар. Тастынаң профлистнең чабылар. Пасталығ школаның кӧрімі саңай пасха полар. Сағам за пӱдірігҷілер іріктеп парған материалларны сайирға кірібіскеннер. Мында тізең изі чох сыйых сахтаан оларны. Тураның пір сариндағы тӧзі сайбал тапартыр. Аны пазох орарға килізер. Ідӧк тураның алтындағы ағазын алыстырарлар пӱдірігҷілер. А мында пу ікі ряд, пу наңмырдың ол индіре, видать, ол сурны хағып, ол андар аххан ох, и смыло чирді. И ол фундамент алты вообще чир чох полған анда. Ам ниме иткебісті, пу подливканы худырғабысты, ол фундамент ӧстіс парысхан. Анаң аны урыбысса, пу брустарны алыстырыбыс. Чыланнығ аалның олғаннары пастап пу школазар чӧрчелер. Мыннаң оларның чолы салылча пыдырахсар. Ӱгренҷілерні автобус тартча. Полған на іҷе иркеҷеен хости ӱгредерге сағынча. Аннаңар аалдағы школа наачылалчатханы ӧріндірче. Ну, мин мында тоғызынҷы чылы тоғынчам. Пу чыл 10 чыл полар тоғынза. Ну, піди палалар всё равно кічіг аалда асхынах полчалар. Пістің пу чыл сигіс пала, ол, хайди тирге, асхынах. Ирткен чылда пістің кӧп арах пала полған, тӧртінҷі клазы полған, пу чыл пістің пастағы, ікінҷі, ӱзінҷі ле клазы полар. Чыланнығ аалдағы пасталығ школаны тиксі тыхтабызарға пір ай азыра ла пирілче. 20 августха теере ол тимде поларға кирек. Наачылалып парған школа олғаннарға уғаа чахсы сыйых полар.